Principal to begin the program with the Our Father. If you join your hands, our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as in heaven. Give us today our daily bread. Forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Good morning, parents, teachers, and students. It was just the other day we were anticipating what the results would be and just discussing amongst the staff also about our students. And within no time, we were told that the results were out. And we know that it is always something that is impossible until it is done. And the success that we are celebrating today is actually the success of the school and our children also. So we begin our program with the felicitation of our toppers this year. May I request Sweetie Jindal, the topper from Commerce section, to please come here on the stage. And I request the parents also to accompany her. Class 12 Commerce class teacher, Sir Jaspal, to felicitate Sir. Now I request Ma'am Manisha to felicitate Ma'am. Blessings from our Reverend Father Principal in the form of a bouquet. Good morning, respected father, teachers, and all the students. First of all, I would like to thank the Almighty that He made me capable enough and also blessed me. And my parents and sister who helped me financially and mentally. All the staff who always supported me. And our principal who made our last year so special in the school. So thank you. Now I request the second topper, Simon Agarwal, and his parents who are accompanied with the grandparents also to come on the stage for the felicitation ceremony. This is the most prestigious moment not only for the parents but also the grandparents here. Please give them a big round of applause. Simone has been the deputy head girl of the school in the previous session, and she is the best choreographer as far as I have seen here. Whenever we wanted her help, she was always there to even teach dances to us also. I request Sir Akash to please come forward and felicitate Simone's grandfather, and Sir Vikas also to please come here and felicitate Simone's grandfather. And Ma'am Manisha to felicitate Simone's mother. Sir Lokender is not here. Sir Jaspal, could you please felicitate Sir? I am sure it is the dream of many of you children sitting here to be here once. Try hard, study hard, and you will always get success.
a bouquet in the form of blessings to Simone by our Reverend Father Principal. Want to say something? Good morning. I would like to thank Father for giving me this opportunity that I'm standing here and capable of making him, teachers, and my parents, my grandparents, my family proud. I would really like to express a heartfelt gratitude to my KG teachers who laid my foundation base and found the potential in me that I can be a bright student. And then when I came in the secondary section, these teachers were there to tell me that yes, I can be a topper, I can study in the best way. And major thanks to my subject teachers who made my every concept clear that this was not a difficult task for me to grab the whole syllabus in the gap between the exams. A major thanks to all the teachers and to my parents who were there, to my grandparents, especially to my grandfathers who were there every morning. Ab to soja, kitna padegi, who was there, who cared about my studies and more than that of that about my health. I'm really thankful to all of you. Thank you. I request Ma'am Manisha to present a rose to Akshita. And a bouquet as blessings to Ginny from our Reverend Father Principal. Give them a big round of applause, children. Morning, everyone. I want to thank everyone, teachers, father, my parents, who trusted me and made me confident enough to stand here. It was my dream to come here and made everyone proud, and today it came true. Thank you so much. I would like to felicitate the students of our 12th Science. This is the first batch of our school science faculty, and they have also made us proud. The topper of the school from the science faculty is Manashvi Chauhan. I request Manashvi to come on the stage with her family members. I request Ma'am Prasoon to felicitate Manashvi's mother, and Mukesh sir to felicitate Manashvi's father. A token of love from our Reverend Father Principal to Manashvi. Good morning, Father, all the St. Paul staff, children's. Yesterday, when Manashvi Chauhan result CBSE जब हमने देखा तो ये होप तो नहीं थी कि मनस्वी इतना जो है बेटर कर पाएगी, बिकॉज इस सेंट पॉल का सभी स्टाफ जानता है कि किसी भी प्रकार की ये ट्यूशन वगैरह इसने नहीं की, और बिना ट्यूशन के सेंट पॉल के अंदर टॉप करना अपने आप में एक हमें जो है गर्व की अनुभूति होती है, सरप्राइज़ हमारे लिए है। और मैं सोचता हूँ इस सेंट पॉल परिवार के लिए भी एक अपना जो फर्स्ट बैच है इसमें
बहुत ही अच्छी स्थिति के अंदर आना, और मैं फादर का भी बहुत आभारी हूँ, थैंकफुल हूँ, क्योंकि इन्होंने जब से इस विद्यालय के अंदर आके स्कूल की जो व्यवस्थाओं को संभाला, वास्तव में सराहनीय है, बहुत ही प्रशंसनीय है। आपने बहुत जो है इस विद्यालय के लिए, प्यावर की अच्छे विद्यालयों में पहले तो था ही, और आज के समय में ब्यावर का जो है एक टॉप मोस्ट विद्यालय जो है सेंट पॉल है। इसके लिए आपने जो प्रयास किए और इस विद्यालय में एक ट्यूशन प्रवृत्ति को जो है आपने रोक लगाई, वास्तव में हम आपके बहुत बहुत थैंकफुल हैं। धन्यवाद। Now I request Reverend Father Principal to hand over a bouquet to Premal. Samuel to grace the stage with his mother. Secretary in the previous session. I request Ma'am Prasoon to do the honors. And a token of love from our principal to Swapnil. Share his happiness with us. So, good morning, everyone. Reverend Father, teachers, my dear friends. Today, I am very happy. Why? Because I've scored a lot of marks? No, because I can come back here. So, there's only one thing that I would like to tell all of you as an elder brother, that marks are just numbers. Today, I got felicitated. Next year, someone else will get felicitated. But if I come back to the school 10 to 15 years later, okay, not that much, 8 to 10 years later, my teachers are not going to remember how much I scored. The only thing they will remember is how good of a person I was. The only lesson I want you to learn now is that the most important thing that you will create is your character. Be a man of heart, be a man of God, be a man of courage. Thank you. Thank you, Swapnil, for sharing such a wonderful thought with our students. Now it's time to felicitate the toppers of class 10th. Wants to share her feelings with all of us. Respected principal sir, teachers, dear students. आज तो लगता है जैसे जीवन सफल हो गया। बच्चों ने हमारा सिर जो है ना गर्व से ऊंचा कर दिया। लगता है जैसे पेरेंटिंग सफल हो गई। ऐसा लगा जैसे कल रिजल्ट आया तो कभी सोचा नहीं था, बच्ची ने कभी ट्यूशन नहीं करी आज तक। एच के जिसे सेंट पॉल स्कूल में कई बार 10th में
डिसअपॉइंट भी हुई, मम्मा मैंने ट्यूशन नहीं ज्वाइन करा, कहीं मैं कुछ पीछे नहीं रह जाऊँ। मैं कहती थी नहीं बेटा, जो बच्चा खुद संघर्ष करके आगे बढ़ता है वही सफल होता है। बिकॉज आई एम ऑल्सो ए टीचर। मुझे पता है कि बच्चा जब खुद समझ के चीज़ों को करता है तो वो जो आंसर देता है ना वो बेस्ट होते हैं, और वो चीज़ उसको आगे तक के लिए प्रेरित करती है। तो कल वो यही कह रही थी कि मम्मा आपने बिल्कुल सही कहा था। उसको बिल्कुल भी यकीन नहीं हुआ कि उसको हमेशा ये लगता था मम्मा जो बच्चे ट्यूशन करते हैं ना देखना वही आएंगे फर्स्ट। मैंने ट्यूशन ज्वाइन नहीं करी ना, देखना मेरा कोई, मैंने कहा देख बेटा, तो उसको वास्तव में लगा, तो उसने प्रूव कर दिया। मैं उसको यही कहती थी बेटा अपने आप को प्रूव करके दिखाओ। और सबसे ज़्यादा थैंक्स तो आप सब हैं कि आपने इतना अच्छा बच्चों को पढ़ाया कि बच्चों को ट्यूशन की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। तो मैं सब पेरेंट्स से और सब बच्चों से यही कहना चाहूँगी कि अपनी स्टडी पे, अपने टीचर्स पे, अपने स्कूल पे पूरा विश्वास होना चाहिए और एक ईश्वर पे अपना अटूट श्रद्धा होनी चाहिए, फिर आपको कोई कभी नहीं रोक सकता। मेरा बेटा आरव जैन, वो भी 9th क्लास में है, उसको भी मैं यही कहती हूँ कि नहीं बेटा आपको भी दीदी जैसे बनना है। तो हम बच्चों को यही कहते हैं कि आने वाले बच्चों के लिए एक आपको एग्जाम्पल सेट करना है। इस तरह से कुछ करो जीवन में कि अपने टीचर्स का, अपने स्कूल का और पेरेंट्स का तो ही, पर सबसे पहले टीचर्स का। क्योंकि जब मैं भी अपने बच्चों को स्कूल में आगे बढ़ते हुए देखती हूँ तो लगता है उनको दौड़ के गले लगा लूँ। हमारे भी स्कूल के रिजल्ट्स कुछ ही दिनों में डिक्लेयर होंगे, RBSC। तो ऐसे एक रहता है एक मन में कि क्या होगा, क्या कैसे, तो ऐसे हम दिन भर ये डिस्कस करते रहते हैं और लगता है कि जैसे रिजल्ट आए बच्चों को दौड़ के सीने से लगा लें अपने। तो मैं सब आप टीचर्स को थैंक यू कहना चाहूँगी और इसी तरह आप सभी बच्चों को प्रेरित करते रहें। सभी बच्चों के लिए बेस्ट ऑफ लक, ऑल दी बेस्ट। थैंक यू। थैंक यू मैम, आपकी बातें ज़रूर हमारे बच्चों को भी प्रेरणा देंगी। नाउ आई वुड रिक्वेस्ट द सेकंड टॉपर टू ग्रेस द स्टेज, युग खंडेलवाल्स पेरेंट्स, स्टेट सर एंड मैम। Agarwal, I request her to come here with her parents. And Sir Mukesh to honor the parents of Charu. A small token of love from our Reverend Father Principal to Charu. Respected father, teachers, and all my peers, I would like to thank this institution for instilling a great deal of discipline in all of us right from our childhood. They have groomed us to the best of our characters. All my subject teachers who have cleared every minutest of my doubts, all my teachers who have always inspired us and at times always given us a reality check. So yeah, this institution, I'll be grateful to this institution forever. I've learned many things from my teachers, from my classmates. They have given me a healthy competitive environment. I'm really thankful. Now I would request our Reverend Father Principal to share his feelings also, and I'm sure he is also very happy at the achievement. Reverend sisters,
Dear parents, teachers, our toppers, and students, indeed, it's a great surprise for me having the first batch of science and also dedicated teachers and students who made the result a memorable one. I thank the students who have worked hard to achieve this goal. Teachers have the knowledge, parents have provided all the necessary facilities, but it is you who have trusted your teachers, had faith in God, and God had given you the courage, knowledge, and wisdom to write properly, think positively, and achieve the heights. So, on behalf of the Pauline family, I thank you first because you have made Pauline family proud. You have made your family proud, and you have given the guidance to your juniors. Continue growing higher and higher, but never forget, as Swapnil says, your roots are here. Come back and make your teachers, your institution proud. Be generous enough to contribute, not financially, but spiritually and knowledge-wise, whatever you have. I feel happy to see our alumni coming here and addressing our students. And I feel that you too will be doing the same when you reach somewhere as you have thought to achieve that goal. Once again, thank you for coming here. आप सभी अभिभावकों को जो हमारे बच्चों के पेरेंट्स हैं जिन्होंने टॉप किया है, आप सबकी कड़ी मेहनत है. बहुत से पेरेंट्स ने आपने बताया है इनकी सेल्फ स्टडीज़ थी. सीबीएसई भी आजकल उसी लेवल पर जा रही है. रट करके आंसर नहीं देना है, समझ करके अपने हिसाब से इन्हें आंसर देना है. और इसीलिए सीबीएसई की ओर से जो कल मैसेज आया था उसमें भी यही था कि 3 साल के बाद में एक सिस्टमेटिक तरीके से एग्ज़ाम कंडक्ट कराए गए थे. बहुतों को हताश भी हुआ होगा, बहुत सारे निराश भी होंगे क्योंकि पैटर्न धीरे धीरे बदलता जा रहा है. हमारी सभी की ये सोच है कि बच्चे याद करके ना लिखें बल्कि चीज़ों को समझ करके लिखें. और इसी क्षेत्र में भारत सरकार, राज्य सरकार, विद्यालय प्रशासन भी उसी ओर आगे बढ़ रहा है कि बच्चे समझें और अपने तरीके से उसे दूसरों को समझाएं. तो ईश्वर आप सभी को बरकत दे. आपके बच्चों ने आपको प्राउड किया है, विद्यालय आपके साथ में रहा है और आप भी विद्यालय के साथ में रहे हैं. इसके लिए विद्यालय परिवार आपका बहुत बहुत आभारी है. गॉड ब्लेस यू एंड कंटिन्यू टू ग्रो. This is the end of the felicitation program of our students. A heartiest congratulations to all the toppers. Do well wherever you go. Do not forget your alma mater. Thank you so much, parents, and a big congratulations to all of you too. Thank you.